Marikanan Kraton Bali Buline. Sri Narasingha Jaya Pangustaran Wani. Sri Parameswari nira. Diah Kanjeng Widanane sisan. Mapan sampun alama sira ahuran. Nanging Dana Déwa Kanang Suta. Ri mangkana anuyun nada. Piprayang wangun kanang tapa brata yoga semadi. Yata marikanang soring batur Parwati. Irika Sang Mahadewa luir nian. Pangremih sira apa urasa? Mujane kepatih. Uri sada kalanira. Nara dipanikanang Bali Pulina. Sri Aji Jaya Pangus Agia angremih sira Sang Hyang. Mapan sampun mawalik sakararing sira angwangun yoga brata semadi ring soring Giri Batu. Kéwala. Diah rangkis saritan suka ri sadateng nira Sri Naranataning Keraton Pangrajon. Antian tan sida Sri Naranata angrep ikanan sih nira lawan setri nira. Agia sira atemuning karasmian. Ia wara wakian sira Danu Déwi Talanawati. Mapan wani kita pramada lawan yayatih Ki Déwi Danu. Tonton mangké ri krodanira Sang Nakul. Pancen keseng basmi putra kita makarwa. Irika ta sira ana para sujana jananing Bali. Amitia lamakana sira makarwa. Wipraya pinuja di tekak irang waduaning Bali punika. Ana sih sira Danu Déwi Wipraya anyupat kramanira makarwa. Saksana anu ngalakani kanang bayu sabda idep sidiwa bajra pangasta dira. Oh, temahan sira. Barong lanung tanan wani. Yayi, Yayi Mas, Yayi Mas. Boleh akena, kakanta, boleh akena. Enak pada ada dali, enak ada ada dali, mari kanang catus pataning désa. Oh, ana da giring, ana da giring, ya, ya, pikiran teningan ika.